Praise the Lord, Hallelujah, ni Kristo ni takok tei bukuksong kaitor ni kaksangma tongthokma norok joto bai tongthung, Amen. Tini ang norok bai kaisa koknotei share kainani muchungo abo ngangke Jacob chapter 4 verse 17. Jacob ni 4 ni 17. Hake samung kaham khlaitai hinai sawai manai khlayake aborok sumsok khlaima klayo. Okok chikonsa hapono abono achugui salaika ngake sasini sai sabaya. Hapono tini abono faidi chung kaham ke bujinani bagi chesta khlainan Kriston taku bukurok. Samung kaham khlaitai hinai sawi manya u sawi manai a samung khlaiangke aborok sumsok khlaima klayo. So aboni bagai ang tabuk norok no kaisa sengnamu chungo samung kaham tamo. Samung kaham tamo Kriston taku bukurok. Samung kaham tamo. Samung kaham tamo ngangke baksa basawa hainai kaito ni samung simi se samung kaham hnai. Kaito ni samung simi se samung kaham hnai. Soro wan sugui nai ngangke gedet min joto borok samung haime se khlai tong na haima tongo. O baksa borok ni samani no wan sugui nai ngangke joto borok samung haime se khlai tong ma haima tongo. Tamni bagai ingke kaito ni samung khaine rok black kom sing ngangke hediba abon begani Kriston taku bukrok tini norokno ang kaisa kok tontonane muchungo obono kisa detail ke sanani muchungo samung kaham tamo phaidi sung Jesus samani samung kaham naileona tamo. Praise the Lord, hallelujah. Jung Matthew chapter 25 31 ismi 46 kok bokrogo headline sijak tongo bus kotor ni kok. Praise the Lord. Sung Simono obus kotoro Jisu tamo hnei kok saka. Taibo tamo hnei hanka. Abono sung kaham ke sawimano. So norok abono puri inedi kisah kolokma ang norok no abo sairwana description ori dinai. Matthew 25 ni 31 isimi 46 jora norok abono puri naidi. Praise the Lord, hallelujah. Ga aja gani ang main je points mi norok no tabo kaisa ke sanai norok abno nut khaina muchungke nut khaina rakdi. First point ok khuijak no charmam. Tamo ok khuijak rok no charmam. Ani Kriston taku bukrok amo belai ken important chung poito khlainai bororok ok khuijak rok no charna nango. Ok khuijak rok no charna nango. Masaya manengya engai tongnai rokno chung borokno rengani nango abo chini khlaitai Jisu tam saka ang okhui tongpru norok ano charaka apro a borok bono sangka nono ang bufro okhuijak nogai charaka ba apro Jisu hai ni saka khorok sasek borokno neng khlaikhang ke abo anono khlaima klayo. That means sungsa ni joto okhuijak borokno chung jepro chini je tongmani je kisa chung jepro ruwi borokno charo abo sung Jisu nono charma kelayo. So first when mutu naragdi asuk kok kebok kolok saya okhuijak rokno charna nanggo. Second point kan zum kurino kan rema kan ri cum kuri rokno ri rema. So ni Kriston taku bukrok tam saka khoroksa borok nini dolai sanga ga bono nini tekese mani boriri. Hanen Jisu samani kok tongo. Khoroksa borok nin thani mungsu san ka nang abono ri nei. So ni Kriston taku bukrok sini Tripura hasteo jeng poito khlainai rok ni samung asuk kebangma tongo tini a samung kahamna ang rok no kisa muito khlair namu chungo kebangma chini bororok bigra tabubo tongko ri chum krei ngai tongnai rok nok hu krei ngai tongnai rok but opoin muito narade ri chum krei ani Kriston taku bukrok nini thani wo ri chum chumnani obab krei ngangangke Jisu sawo kri rok no bo chorawo nini ri tongma no rudi nei awo norokisa wan sokna nang amo samung khlai thai amo samung kaham Jisu samani. Third point nok hu greino thai rema ani Kriston taku bukrok tabuk sing nasik naikangke jeng tiprasa rokle sabonela jaga asuk kebang matong jotono nok hu bageri manani hediba badang tin norok no tam sana naikangke jeng je mansak bigra bororokno nainani nango chini bigra chini tiprasa obo kebangma bigra borok tongo tabuk bo ri chum krei tongo nok hu krei tongo but jeng borok ni bagi je chukmani je ri mansa mairung mai
mui khitung sabun je mansak chung borok no runani nango jeno borok abo bai phano kha ko chongboi borok kaham khetong mana bagai mutu naradi nok huk korino thai ruma. Praise the Lord, hallelujah. 4 number mutu nagdi sak hamiano naima ani Kristen taku bukrok jeng poito khlainai borok chini mothao ongthong chini kamio ongthong chini gana gini ongthong chini jati gusti ongthong seng sak hamya rokno nainani nango borokno jodi biti painan bong thane rang kori ke chung joro rang borno nango borok doktor thanani kuno subida kore chini ano nogo gari tongka ang joro gari borno nango obo sak hamyano naimani klayo ani Kristen taku bukro chini poito khlainai rokni bisingo tini omahai nukjago je jeng mothani borok jeng kiching sengsimise chubalayo chini mothania non Kristen no ga jeng jorao hingsa khlai borokno chuba chukhaya borokno jeng sak nangya barang sana muchungo neng sak wan sogai nadi neng kubui Kristen neng gangke oro haini sia Kristen rok hamyang puru chimi neng borokno thangai chubawi di ni saya sak hamia no sunsau mane joto hamia chaya klai tongnai rokno nini mokol bus kang nogoi tongkhang ke neng chuba chu khaina nangnai oro ani motha ni ka kang tekisa kaham ko nogo buini no ka tekisa hamia ka nogo that means seng sak wan sogoi nei ke kubi Kristen ma se klai kho kubi Kristen abono joto no equal ka nogo saman ke nogo borok ni bagi kuno hinsa krei borok ni bawa bekhau kuno hamia wan sok ma krei positive joto no baksa ke joto no chubao abo se kubi Kristen mutu narade sak hamyano naima noroni motha rogo eba norokni para rogo bruchik bura rok sak hamyangi tongkhangke borok norong nung je chubai mansak nini thani je chuba chu rnani khomata tongo abosuk nung chubadi manmani barale nung chubawi manya je tongsak je mansak abosuk nu chubadi abonu saw 5 number alongo chobjakno naima sani Kristen taku bukro sin Tripura to tabuk along rokre alongo chobjakno sung bahike naine hediba but ang norokno kaisa oro kok to na muchungo cheng je alongo chobjak borokni bagi surinani nango tani bagi open sajaka ngake Jisu kotoma kaham pirmani jorawo chonghoro kotoma kaham pirmani jorawo kebang ma kaham borok kaito ni bagi samung khainai borokno tini hambia majra rui borokno alongo chopkha borokno butharna ni bagi majra berkha tini omohai borokni bagi suri dini saw alongo chopjak kebang ma borok tongo tabu borok kaham buini bagi majara kelai jelok lainai tongo omohai borok ni bagi jeng kaito ni thani yapari surinani nango. Praise the Lord, hallelujah. Au mutu narade alongo chobjak rokno jeng chini surimani bisungtei borokno kaito ni thani yafarnani nango. Last point theijakno phopma soni Kristen taku bukrok chini motha rogo jodi borok thei tongkha eba bigra borok phonongkha bini rok kopin sinamani bagi kat krei phopnani bagi jaga krei neng Kristen neng ke bono jaga marnai bini bagi jugoli marnai abo nini te ani khlai thai chini duty bini mang kathino phoptani. Praise the Lord, hallelujah. Omorok no Jisu je o bus kotor ro sama jagao je krenjak samong kaham rok aborok no amorok tin norok ni langmo khlanya nango norok charity khanya nango gri borok no chuba chu khanya nango nini je tongmano nang kisa borok no burna nango abo muitu naradi je mansak nang borok no chuba chu khanya nango joto jorawono nang Kristen no simi chuba khangangangke nang abo tamu Kristen mani klai abole Jisu ni sakri mani klalia abole hingsa se phung mani klai borok no naisalar mung se phunogo jeng Kristen rok joto jorawono positive mind borok ni buskango kaham udaharon borok no chuba chu khainai joto borok no respect khainai joto borok baina thansa khe tongnai thansa khe nuknai abono sono kubui Kristen ni phola. Praise the Lord, hallelujah. Aboni bagino Colossae chapter 4 verse 18 Colossae 4 ni 18 tam saka subrai no samung beramano khlai paidi subrai no samung beramano khlai paidi ni saw oborok no suno subrai samung rokha ok khujak no charnani bagai kanchung krino kamchung rnani bagai no khop krirok no jeng je mansak chobanani bagai sak hamiano nainani bagai te alongo chobja rokni bagai surinani bagai thithangjak borok no phopnani bagai obo tini Jisu sawo subrai no samung bermano khlai paidi ani Kristen taku bukrok subrai abo suno barjar ka samna khlainani bagai jeng abono khlai paina nango. Praise the Lord, hallelujah. As a Christian jeng abono khaina nango tai kaisa salbrum
sakni klaitai bo klaina nango ani Kriston taku bukrok tini omahai borok tongo baksa mo thawong ka ko kaham so niji nogo tanga bigno buinai niji nogo tanga busaino ko khaimesanai busa butuino srainai busa butuino kutukna omahai borok tongo mutu naragdi Jesus samani ko neng society ni bagi samung kaham klai ka ngangke neng nukungo bo samung khanya nangnai neng society o kaham ka ni nukungo bo kaham nango first priority ngangke ani Kriston taku bukro seng buini bagi service khana sekang seng pula niji se kaham nango neng bunole sawi tongo Bible pori di taku nengle Bible da pori taku poito krak di neng nini poito lek krak ta taku girja nogo paidi nengle girja nogo da thang taku sumsok bai haksal khlai tong di nengle sumsok da klai tong ani Kriston taku bukrok Bible lo abunu bagini serai saw nini mokol ni fonse neng ekragya buni mokol ni fonda neng ekragna nawi tong ani Kriston takuk tai bukro zoro wa ceng asake borok ni bagi samung kaham klayo zoro ceng niji ni nukung ni bagi ke bogai tango niji nukung ni bagi bogai tango so ang norok na sanamu cengo chini samung nukung no bo kaham ke naikini klai tonani nukung go bo ceng kaham ka tonani nukung ni pore tai o samung rok no ceng teruk khaina ni nango o samung rok no ceng khaina nango pia tini ang norok na sanamu cengo khoroksa brui kaijak mani ulo nukung go mai mui songlia busaino micro charlia risulia nok pharlia tonghake abo abi abrui bobini samung khlaya mani kala joto joron TikTok bai biji joto joron Instagram bai biji joto joron YouTube bai biji Facebook bai biji ngangangke abrui ma bobini samung na bopogoi tongma klayo khoroksa sala neng ajina ni nango besabutuino kaham ka nakini khaina nango besabutuino kaham phurnga nango neng le besabutuino kaham phurungsi manlia jot nogot thanga ngage YouTube khologai khobor naisinai besa pore dia tongbo samalia besa samung kaham tong khlai tongbo silia YouTube nai tong sinai dol bai malai ke chuak bo nung sinai dol malai ke bu berelai sinai ani Kriston taku bukrok first priority ngangkani ni nukhung abo bela important tekisa abono sini samung khlai taino cheng khlanya nango tamo taburom di neng khorok chakiri khlai tong ngong ke a chakiri khlaimo jago neng kubui ke samung khaina nango kam churtang ni kuno jaga pano neng government chakiri ke government chakiri neng bakha bai ruso ke kaham ke khlai di neng private ke neng private pano bakha ruso ke samung khlai di nini a samung no neng respect khai di abo chini samung khlai tai ni khlanya nango ani Kriston taku bukrok tabuk andorong no tamu sana nai ngangke tini chini borok chini samung kaham khlai teno khlaya angai tongo ani Kriston taku bukrang tini norong no kuno haimasaya tabuk ni dino ke belai kena gus mang solilayo je kuno jaga samung khane tangka ba oro kisarang nang nai or kisa serta or samung khane taka oro omahai jotto jaga no omahai kena solo kepo fono nijine samung no a bona ani khlai tai ni khlaya a rang ni bagi mangse samung khlayo rang ni bagi jotto jaga wono dunia ani Kriston taku bukro ang khoroksa kaitani kotuma kampen haipono ang bo joro office matango office samung khane taka tamo borok ni a samung khlai taino borok khlai joto jorong orang no se mana mucungo so tini ang norok no sana mucungo neng kaitono poito khlainai neng Kristan borok ngangake neng le borok haita angdi rang ni uklogo ta khachik di neng lama koronai arang nono morkewat langai thangana ani Kriston taku bukro abuni bagi norok nang tamu sana mucung kam curta khaidi salak chotro khata tongdi joto jorong no kubi bai tongdi nini khlai taino neng kaham ke perfect khlaidi kebni thani gus nawe neng samung ta khlaidi praise the Lord hallelujah abon begani Kriston taku bukrang obidini bisinta abono sanani mucungo norok no ang saka ok khuja rok no charma richum krino richum ruma nokho kri rok no je mansak chubama sak hamiano naima alongo chopjak no naima borok ni bagai surima tei thijak no phopma te kese bela important ke nini sak ni samung no neng kaham ke khlaina ni nango buma ke neng buma haike tongna nangai bufa ke neng bufa haike tonga nangai neng je jaga private job khayo a jaga neng khorokja chakri khainai haike tonga nangai neng je jaga job khlayo government pongni a jaga neng kubui respect tonga nangai nini borom kaham nangai amono suno kubui Kristan amono suno as samung kaham ani Kriston taku bukrok kisa wan sugai nedi tai ang nor lobno wis khayo samung kaham jodi norok khlayang hangangke norok sumsok aji mase klayo kaito norok jotona hamari klai tongtong hambai